Ҫураки, Канаш хулине ҫӗнетмелли инвестици планӗ, Аслӑ Ҫӗнтерӳ уявне хатӗрленесси. Ҫак тата ытти ыйту республика Пуҫлӑхӗ тунтикунсерен ирттерекен канашлӑвӑн кун йӗркинче пулчӗ. Пирӗн пек аграрлӑ регионшӑн паян чи пӗлтерӗшли мӗн тетӗр эсир? Паллах, ҫурхи ака-суха ӗҫӗсем. Ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Павлов ҫирӗплетнӗ тӑрӑх, кӑҫал ҫуркунне 200 пин гектар ытла акса хӑвармалла. Елчӗксем ку ӗҫе паян-ыран вӗҫлемелле. Унта ака планне 90% ытла пурнӑҫланӑ. Паянхи куна вара республикӑри 130 хуҫалӑх ҫуракине вӗҫленӗ. Канашлура ҫу уйӑхӗн вуннӑмӗшӗ тӗлне тӗш-тырӑ культурисене акса пӗтересси пирки асӑнчӗҫ. Канаш хули ҫитес ҫулсенче палӑрмаллах ҫӗнелсе улшӑнасса кӗтмелле. Ҫавна тума Раҫҫей Правительстви республика чукун ҫулӗн тӗп хулине монохуласене аталантармалли программа йышне кӗртни май парӗ. Канаш инфраструктурине ҫӗнетмешкӗн пурӗ 820 миллион тенкӗ укҫа уйӑраҫҫӗ. Ҫав шутран 90 процентне Мускав куҫарса парать. Унпа ҫӗнӗ котельнӑйсем, ҫулсем тата йӑлари хытӑ каяшсен полигонне тунӑ ҫӗрте усӑ курӗҫ. Кӑҫалхи ҫӗртме уйӑхӗнчех ӗҫсем тытӑнмалла. Канашсем ҫавна май подрядчиксем валли халех тендер-конкурс таврашне ирттерме шутлаҫҫӗ. Иртнӗ канмалли кунсенче халӑха туллин канма та, пахчара ӗҫлеме те майсем пулнӑ. Кам мӗнле пӗлет, ҫапла ирттернӗ. Михаил Игнатьев Атӑл лешӗнчи кану вырӑнӗсене ҫӳп-ҫапран тасатса тӑманшӑн Шупашкар яваплӑ пуҫлӑхӗсене тустарса та илчӗ. Халӑх унта нумай пухӑннӑ ҫав кунсенче. Ҫавна май ҫӳп-ҫапа вӑхӑтра илсе тухманни те пулнӑ. Ҫуркуннепе ӗҫ уявӗ кашни район-хуларах иртнӗ. Унта 25 пин ҫын ытла хутшӑннӑ. Шупашкарти демонстраци акӑ уйрӑмах нумайӑн тухнӑ. 23 пине яхӑн. Умра Аслӑ Ҫӗнтерӳ кунӗ. Республика Пуҫлӑхӗн администрацийӗн ертӳҫи Александр Иванов уява халалланӑ мероприятие 50 пин ҫынтан кая мар хутшӑнасси пирки пӗлтерчӗ. Чи пысӑккисем, паллах, Шупашкарта иртмелле. Ҫав шутра Хӗрлӗ тӳремри ҫар парачӗ те. Игорь Поручиков, Николай Яковлев, Республика.